Herkese merhaba. Şimdi gelin hep birlikte insanlığın o en eski, en devasa gizemine, tam merkezine bir dalış yapalım. Biz kimiz ve asıl soru buraya nasıl geldik? Biliyorsunuz binlerce yıl boyunca atalarımız gökyüzüne bakıp hep bu soruyu sordular. Buldukları cevapları da mağara duvarlarına, kil tabletlere, derilere, papirüslere bir şekilde kazıdılar. Bu incelememizde antik el yazmalarının o tozlu sayfaları arasında görsel olarak gerçekten büyüleyici bir yolculuğa çıkıyoruz. Kaynak metinlerimizin rehberliğinde ilk insanın kökenine dair dünyanın dört bir yanında anlatılmış o birbirinden ilginç, bazen tuhaf ama her zaman büyüleyici hikayeleri keşfedeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Şunu en baştan söyleyeyim. Bu sorunun peşine düşerken amacımız herhangi bir inancı doğrulamak ya da çürütmek falan değil. Bu incelemede tamamen tarafsız bir mercekle bu antik metinlere insanlığın devasa hikaye kitabının muazzam kültürel bölümleri olarak yaklaşacağız. Babil'in çamurlu nehir boylarından, Sümer'in ziguratlarına, Orta Asya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarından tutun da Kuzey Amerika'nın buzlu tunduralarına kadar uzanan o inanılmaz çeşitliliği göreceğiz. Antik metinler ilk insan hakkında ne diyor? İşte bu soru aslında hepimizin ortak arayışının bir özeti. Bölüm 1. İbrahimi dinlerde Adem. Kutsal metinlerdeki ilk insan tasvirine şöyle bir bakalım. İbranice kutsal kitapla yani Tevrat'ın yaratılış, diğer adıyla Tekvin bölümündeki o çok bilindik hikayeyle başlıyoruz. Orada Adem toprağın tozundan şekillendirilir. Hatta adam kelimesi Hibranice'de direkt insan anlamına gelir ve adama yani toprak ve yer kelimesinden türemiştir. Cansız bir kil yağını düşünün, ilahi bir nefesin, yaşam soluğunun burnuna üflenmesiyle canlanıp hareket eden, düşünen bir varlığa dönüşüyor. Bu aslında son derece basit ama çok güçlü bir metafordur. Bedenimiz topraktan geliyor, canımız ise ilahi olandan. Şimdi burası gerçekten çok kritik. Çoğu kişi pek bilmez ama Tevrat, yaratılışla ilgili aslında arka arkaya iki farklı yapısal olarak ilginç anlatı sunuyor bize. Yaratılışın birinci bölümünde anlatılan hikayede Tanrı, erkek ve dişiyi aynı anda kendi suretinde yaratıyor. Yani eş zamanlı ve eşit bir yaratılış var. Ancak hemen ardından gelen ikinci bölümde bir anda tamamen farklı, ardışık bir sıralama görüyoruz. Önce Adem topraktan yaratılıyor, cennete yerleştiriliyor, sonra o uyurken kaburgasından Havva yaratılıyor. İşte bu çift anlatı yapısı metinleri inceleyen akademisyenler için her zaman büyük bir tartışma ve merak konusu olmuştur. İbrahimi geleneğin biraz daha böyle kıyıda köşede kalmış metinlerine baktığımızda ise inanılmaz detaylar buluyoruz. Mesela apokrif yani resmi kilise tarafından kabul görmeyen Barnabas İncil'inde çok çarpıcı bir detay var. Metne göre Adem ilk yaratılıp ayağa kalktığında havada tam anlamıyla güneş gibi parlayan bir yazı görüyor. Bu yazıda İslami kelimeyi tevhid yazıyor. Hatta metin şunu söylüyor, Adem yaratıcıdan bu yazıyı parmaklarına nakşetmesini ister ve bu kutsal kelimeler Adem'in baş parmaklarının tırnaklarında mucizevi bir şekilde belirir. Adem de bu tırnakları şükranla öper. İslam tarihçisi Taberi'nin eserlerine geldiğimizde ise süreç çok daha görsel, hatta adeta sinematik diyebilirim. Taberi kaynaklara dayanarak şunu aktarıyor. Adem'in bedeni yapışkan, siyah ve kokan bir çamurdan yoğrulur ve tam 40 gün boyunca ruhsuz bir şekilde öylece bekletilir. Bu beden o kadar boştur ki iblis gelip bu bedene ayağıyla şöyle bir vurduğunda içinden yankılı, boş bir testi gibi ses gelir. Hatta iblis bu içi boş bedenin ağzından girip arkasından çıkarak onunla alay eder. Sonunda o ilahi ruh Adem'in başından içeri girer ve canlanma bir anda neyle başlar dersiniz? Hapşırmayla. Evet, Adem hapşırır ve ilk sözü elhamdülillah olur. Bölüm 2. Sümer ve Antik Kökler. Biraz daha geriye, Mezopotamya efsanelerine inelim. Topraktan veya kilden yaratılma fikri kesinlikle sadece İbrahimi dinlere özgü bir şey değil. Yazılı tarihte ilk olarak iki nehrin arasında Mezopotamya'da ortaya çıkıyor. Kültürlerin birbirlerinden nasıl etkilendiğine bakarsak durum çok ilginç. Kutsal kitaplardaki o ilahi yaşam nefesiyle canlanan masum toprak metaforunu az önce konuştuk. Ancak daha eski Babil ve Sümer efsanelerine, mesela Atrahasis destanına baktığımızda durum inanın bana çok daha vahşidir. Burada da insan kilden yoğruluyor evet ama kilin içine isyan etmiş ve öldürülmüş bir tanrının, Kingu'nun kanı ve eti karıştırılıyor. Yani antik Sümer ve Babil insanına göre içimizde sadece ilahi temiz bir parça değil, isyankar ve katledilmiş bir tanrının kanı da dolaşıyor. Ve geldik şu meşhur kaburga meselesine. Neden Havva Adem'in ayağından, kolundan veya başından değil de kaburgasından yaratıldı?
Sümer tabletleri bize burada harika bir dil bilimsel ipucu veriyor. Sümer mitolojisinde bilgelik tanrısı Enki'nin kaburgası hastalanır, onu iyileştirmesi için yaratılan tanrıçanın adı ise Ninti'dir. Şimdi buraya dikkat, Sümerce'de Nin, hanımefendi demek, Ti ise hem kaburga hem de hayat anlamına geliyor. Yani Ninti hem kaburga hanımefendisi hem de hayat veren hanımefendi. İşte sadece kelime oyunu üzerine kurulu bu Sümer efsanesinin Tevrat'taki Havva'nın kaburgadan yaratılması hikayesine ilham verdiği düşünülüyor. Ki Havva da zaten yaşayan, hayat veren demektir. Bölüm 3. Orta Asya ve Amerika. Şimdi rotamızı çok daha uzak diyarların mitoslarına çeviriyoruz. Orta Doğu'dan çıkıp merceğimizi şöyle küresel çapta bir genişlettiğimizde Altay Türklerinin o inanılmaz derecede benzersiz yaratılış efsanesiyle karşılaşıyoruz. Evrende sadece su ve büyük tanrı Karahan var. Karahan yalnızlıktan sıkılıp kendine uçabilen kanatlı bir ilk insan yaratıyor. Fakat bu insan ne yapıyor? Daha yükseklere uçup Tanrı'yı geçmek isteyince uçma yeteneği elinden alınıyor ve çap diye suya düşüyor. Boğulmamak için Karahan'a yalvarıyor haliyle. Tanrı ondan bir yeryüzü yapabilmek için yıldızlardan toprak getirmesini istiyor. İnsan toprağı getiriyor ama kurnazlık edip gizlice bir kısmını da kendi ağzına saklıyor. Tanrı toprağı sulara serpip dünyayı genişletirken insanın ağzındaki toprak da şişmeye başlıyor tabii. İnsan boğulmamak için toprağa tükürmek zorunda kalıyor ve efsaneye göre yeryüzündeki o devasa dağlar bu ilk insanın ağzından tükürdüğü topraklardan oluşuyor. İnanılmaz bir hayal gücü değil mi? Amerika kıtasına geçtiğimizde de doğayla o kadar iç içe geçmiş motifler görüyoruz ki, Eskimoların yani Inuitlerin mitine göre büyük bir tufandan sonra geriye sadece 2 yetişkin erkek kalıyor. Üremeleri gerekiyor ama ortada kadın yok. Bunun üzerine erkeklerden biri sihirli bir şekilde kadınlığı kabul edip kadına dönüşüyor ve insanlık onlardan türemeye devam ediyor. Kuzey Amerika'daki Mandan yerlilerine göre ise durum daha da ilginç. Onlar insanların doğrudan yer altında yaşayan çayır köpeklerinden evrilip türediğine inanıyorlar. Bakın, ilk insan kavramı burada doğanın tam anlamıyla ayrılmaz bir parçası. Bölüm 4. Gnostik metinler, yani karanlık ve ışığın o büyük kozmik savaşı. Gnostik ve maniheist inançlarda işler tamamen değişiyor. O bildiğimiz iyi kalpli bir yaratıcı tanrı modeli var ya, o tamamen ters yüz ediliyor. İnsan, yüce ışık tanrısı tarafından falan yaratılmamıştır. Aksine, evrendeki ışık zerrelerini çalmak isteyen şeytani varlıklar, Saklas ve Ashkalun, çaldıkları bu ışığı kalıcı olarak bir hapishaneye kapatmak istiyorlar. Ve bunun için de fiziksel dünyayı ve insan bedenini tasarlıyorlar. Yani onlara göre Adem ve Havva'nın etten kemikten bedeni, aslında ilahi ışığı hapseden şeytani bir kafesten ibaret. İnsanın dünyadaki amacı da bu maddi bedenin arzularından kurtulup içindeki o ilahi ışığı asıl evine geri döndürmek oluyor. Benzer bir temayı Orta Doğu'nun gizemli topluluğu Sabiilerin kutsal kitabı Ginza'da da görüyoruz. Düşük seviyeli bir yaratıcı olan Ptahil, kilden bir beden tasarlıyor ama ona bir türlü can veremiyor. Beden öylece cansız yatıyor. Bunun üzerine yüce ışık aleminden Hibil Ziva adında bir ışık elçisi geliyor, gizlice ruhu Ptahil'den alıyor ve Adem'in içine yerleştiriyor. Ve bakın, az önce Taberi'de duyduğumuz o tanıdık detayı tam burada da buluyoruz. Adem ruhu alınca yine hapşırarak uyanıyor. Sabiye inancında canlanan bu Adem'e ilk öğretilen ritüel ise bir arınma sembolü olan nehirde vaftiz işlemi oluyor. Bölüm 5. Sembolik insan ve bu hikayelerin insanlığın ortak mirasındaki yeri. Peki, birbirinden bu kadar farklı coğrafyalardan gelen tüm bu çamurdan, ışıktan, kandan veya topraktan yapılma efsaneleri aslında ne anlama geliyor? Kutsal kitap felsefesinde özellikle İncil'in Korintililer mektubunda Paulus çok ama çok derin bir ayrıma gidiyor. İlk insan Adem, yerdendir, yerseldir derken aslında insanın o çamurdan, topraktan gelen ölümlü, zayıf ve düşmeye meyilli fiziksel doğasına atıfta bulunuyor. Ancak ikinci insan diyerek kastettiği Mesih, ruhsal olanı, aydınlanmayı ve göksel bir doğaya ulaşmayı temsil ediyor. Yani özetle ilk insan aslında her birimizin içinde taşıdığı o ilkel, toprağa bağlı bedendir, ulaşmamız gereken asıl hedef ise ruhsal olarak ayağa kalkmaktır. Vinler tarihçisi Ali Şeriati'nin analizleri ise meseleyi bambaşka, tamamen sosyolojik bir boyuta taşıyor ve tek kelimeyle ufuk açıcı. Şeriati'ye göre metinlerdeki Adem özel bir şahıs olmaktan ziyade insanlığın yani insan türünün ta kendisinin ortak adıdır. Adem'in 2 oğlu olan Habil ile Kabil hikayesi de basit bir cinayet vakası değil, insanlık tarihindeki devasa bir evrimsel çatışmadır. Şöyle ki,
Habil, avcı toplayıcı, hayvancılık yapan, doğayla barışık, eşitlikçi ve ortak paylaşım döneminin insanını temsil eder. Kabil ise tarıma geçen, toprağı çitle çeviren, özel mülkiyeti, tekelciliği icat eden, sömürücü ve sınıflı toplumun yani zulmün başlangıcını temsil eden insandır. Antik kaynakları taradığımız bu açıklayıcı incelememizin sonuna geldik. Kil, kan, ışık, yıldız tozu ya da çamur. Belki de bu binlerce yıllık el yazmalarının bize anlatmaya çalıştığı asıl şey, Adem'in geçmişte yaşamış tek bir figür değil, hepimizin içindeki o zayıflık, potansiyel, yükselme ve düşme arzusu olduğudur. Peki sizce ilk insan anlatıları bize bugünümüz hakkında ne söylüyor? Adem aslında hepimiz miyiz? Düşüncelerinizi yorumlarda mutlaka belirtin. Bu eşsiz incelememizi faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derinlemesine analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.